Дьэ бу биһиги айылыкпытыгар кэлэн олоробут. Мин аттыбар бу доҕорум Виталий Гаврильевич, бииргэ турар быраатым Спартак Николаевич. Бу хайылык сирин-уотун оччотооҕу олус хаҥа муода үөскээбитэ. Ол уларыта тутуу буолта кэннэ аҕыстыы уотай сири үллэртээбиттэрэ. Ол үллэрбиттэрэ бу миэнэ олох тыар тутуу түбэһэн ылбыта. Лиҥкир бас тыа, лиҥкир тыар тутуу. Онон дьэ бу сайылык тутуллуута билиҥҥитин курдук олох хайдах да көрөн өйдүөххүт суоҕа. Кэлин 10, 20, 30 сыл устата тутта-тахха устата бу тэҥнэнэн иҥиннээн барыта тиэргэн тиэргэнинэн буолла. Элбэх кытыс кэлгэрбитэ. Онуоха Софья Петровна биһикки дьиэттэн элбэх көлөһүммүт тохтубута. Бу мин дьиэним эһэм тута үөрүйэҕим суох. Оттон столярнай өттүн кыайабын, сатыыбын. Онуоха кэргэним бииргэ төрөөбүт инилэрэ Апоня уонна Яша кэлэннэр бу дьиэ көҥдөйүн тутан, ити ол ампаарын дьиэни эмиэ тутан барбыттара. Ол кэнниттэн дьэ ол стропилатын оҥоруута, арайдааһына игин бэйэм мин бэйэм ол загородкалары иҥэ бэйэм дьыалам. Ити 1990 уонна 95 сыллар этилэр. Онно сиэнин Сайсары аны биир саастаах этэ. Онон ону массыынабынан таһа иллэммит, ол онно тута бүтүннээн, онно дьэ күһүннэри-сайыннары аһыы-аһыыбыт, ол курдук үлэлээбиппит. Инньэ гынан тиэргэн омооно таххыбыта, оттон силистэрин түөрүүгүн өссө хас да сылы эрэйбитэ. Уйгучча бу даача сааһа 35-э. 35-э буолар. Сайсарыны кытта Сайсары 34-дэ. Тэҥ аастаах эбит ээ. Онно он ити маһы эмиэ инньэ диэн этэбин ити үүммүт тиит маһы Айсарыҥыта тэҥ саастаах. Оттон бурдук көрдөххө, төрүт уруккута дьиикэй айылҕа диэбэккин дии. Үчүгэй хонуу, кырыс боҕо. Ээ. Онно убайым бокуонньук этэр этэ, улахан убайым. Хата, олох олох ойуур тутуйбут үчүгэй баайыты биэттэр эбит буолбат да диэбитэ. Ону хайдах этэн оҥоһуллан бардаҕа дии. Оннук эт. Туох тугу барытын үлэ киэргэтэр. Үлэ. Киһи сири киэргэтэр. Вот, үлэ киһи киэргэтэр сири. Ээ, Бириэмэбит арыый кылгаһынан бу балаҕаҥҥа киириэххэ. Онтон дьэ бу дьоннор, сорох кыахтаах дьоннор үчүгэй баҕайы беседканы туттан бардылар. Мин буоллаҕына эмиэ ону түктэн мин беседка да тутуннум. Ол кэнниттэн туохтаатым, бу беседкабыт хайдах кыараҕас курдук этэ. Бу манна мустан чэйдииргэ, гинниргэ, дьону көрсүһэргэ туох үчүгэй айдарыны сөптөөх. Балаҕаны тутуу муодата үөскээбит. Онон мин балаҕантан ити бэсиэккэни оҥорор бииргэ үөрэммит Нам училище үөрэммит табаарыспын акаастааммын онно оҥотторбутум. Ол оҥотторбутум дьэ бу билигин үчүгэй баҕайы бу киһи олорон эрэр дьону кытта кэпсэтэр, аһыыр сирдээх. Онтон бу киирэр сирин Туохтаабыт кыһалҕаттан оҥорбутум бэйэм итини икки өттүттэн периодаттан оһуордаан ойуулаан ол буоллаҕына бу сиртэн саҥа тута бу манна киирдэххэ киһи атаҕын буора киирэр эбит. Онон итини кини эмиэ үөрэтэр итирдик. Онон чэ кэбис бу муосталардаах аны муосталаабытым кэннэ сыа-халтыктан дьон тохтууһулар буола периодалаах этэ. Оннук таххан кэлбитэ. Дьоҕус баҕайы кэпсэтэргэ үчүгэйэ. Ардахха иҥэ олох бу хоппото гына Сиэннэр иҥэ мэниктииллэригэр. Түннүгэ буолла эмиэ үчүгэй сахалыы, алы крести араама. Эрэ, даачаны көрүөххэ. Сенин уоту. Уйгу, бу эппит күнүн бу да. Ити күнүн, күнүн күнэ томороон баҕайыта. Атыйа бу көрбөтөхпүн буола күнү көрбөтөх аалан буолбут дьиэни Бу акация омук маада. Омук маада. Ону Тугун бастаан тугун көрөр даҕаны доҕорбуттан Никита Гаврильевич Соломоновтар булбутум. Никита бүтүн бу баар, уонна бу эмиэ бу баар. Ити хаста мастар бааллар. Олохпутун итирдик үүнэн барда диye. Бу Мин көрдөхпүнэ Таатта үрэҕин киһитэ үөт талах диэхпин атын эмиэ омук талаҕа. Кимий бу? Аата бу хаппырыас диэн Маннааҕы? Нуучалыы черемуха. Черемуха. О дьаһаас сибэккилэрнэ бу биир дүнүйэлэрнэр аты кэлбиккэ буолдуктаах үрүҥ туна сибэкки барыта. Үрүҥ. Бэйэтэ японский сакура курдук буолла. Аны бу хатыҥ мастарын Бу хатыҥнар буолла бэйэлэрэ те Аттыгас туохтар бааллар, хахыйа игин барыта баарга. Токур, моҥкур игин онну ыраастаан баран бу үчүгэйдэри хааллартаабыта бүтүүрүгэр тураллар. Өтө бэйэтин маннааҕы хатыҥнар. Бээлэрэ. Ол иһин даҕаны наһаа үчүгэй. Э барыаххайын, операторы иннибитигэр ыытыаххайын. Биһиэхэ бүгүн оператор Павел Николаевич кыра кыыһа Бу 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 барта дьэ апрыас бөтө үүнэр бу. Ас бу туорта барта. Отон отон хара отон буолар. Бу уолларны Кайсары кытта саастыы тиитим диэн бу. Оччотооло быыкаайман таххан эрэрэтэ. Бу. Эрэ бу мутукчаҕа тохтуу түһүөххэ эрэ. Тиит мас. Тиит бас. Тиит бас. Да, Алампа Сопруновтааны тиит баһы хоруйбута, тиит баһыттан ыллаабыта, туойбута эллэ, элбэх буолла. Хакалар тиит баһы. Афанасий Осипов Өксөкүлээх өссө тиит мас анныгар уруһуйдаабыта. Хартыыната баар. Атынан символическай. Бу бэйэтин эмиэ маннааҕы тииттэ. Маннааҕы буолду. Титирик этэ. Быыкаайык баны таххан эрэр этэ. Ону мин буола хаалбытын. Ону бу турар сиригэр. Барда. Ээ. Вот. Онон дьэ быйыл бардык. Билигин 35 саастаахпыт. Ити сиэннэри кыратык устан ылара наһаа үчүгэй хапсыына бу. Буоллун. Иккиэннэри куча дии. Сайсары. Яҕылыйбыт харахтаахтар үчүгэйдэрэ. Дьэ. Куоракка кэлэлэр. Массыына баҕа үчүгэй дии. Бэрэ. Бу хатыҥнар дьэ ол били Капитонов ыллаабыт хатыҥнарын курдук буолла холобура. Дьэ дьэ. Бу биир сиргэ биир сиртэн бу дүлүнэн таххыл хатыҥнар. Өрөрө. Ону ити очолорго иинэҕэс этилэр. Били соноон бу. Уонна ити Киһи мыыммаах хатыҥнара буолан турар. кэккэлэһэ тураллара үчүгэйинэн. Үчүгэйин. Ону мин соруйан бу күрүөлээммин бу киһи олорор, манна сынньанар, эмиэ кэпсэтэр сир оҥордум. Хаддар убайдарым биирдэрэ оҕуһум биэстээх, биирдэрэ сэттэ аҕыстаах диэбэккэ хаддар эрэ бэйэм хаастыы курдук. Үчүгэйгит ээ, кырдьык тэбэрэҕит үчүгэй. Ээ. Даача туһунан өссө тугу кэпсиигит? Даача туһунан кэпсээтэххэ элбэх буолбу. Ол кыра дьиэ буоллаҕына эмиэ кыра кыыһым дьиэтэ анаммыт дьиэ. Ол курдук иһигэр буоллаҕына көмүлүөк оһохтоох. Ол курдук. Эрэ бу аҕыс суотай, бу аҕыс суотай. 16 Оччо 16 уотай. 16 уотай. Ээ. Оннук буолар. Ол оҕом кирпиичэтин тобоҕо билигин да турар. Это былыргы кирпиичэ, былыргы кирпиичэ үрдээх бөҕө буолар эбит. Олох туохтаабат, алдьаммат, хайаабат, эмтэрийбэт турар ол курдук. Аргы билигин эһиги оччоҕуна дьэ хортуоппуйгун олордо кэллигит дуу? Олорбутун. Дьиэни олорорго бэлэмнии сууйатарый? Вот бэйэм туппут туом эмиэ бэсиэккэ турар. Ото били мааҕын кэпсээбитин не бэрэбинэлэринэн анньан иккиэ буолан. Это бу, табаны көрдөр үчүгэйдик бу бэсиэккэни. Ити ону сөхпүтүм ээ. Бу хайдах Онно ити тугу туо манна анныгар сиэрдийэ курдук туохтары иннигэр тардан эбисин рельсэ курдук онно буолла бу туохтары бөлүөһүнньүк мастары төгүнүк мастары урдан бу өссө таҥнары олох сүүрэн түһэр буолла кинини Архимед курдук эбиккин дии. Онтуаттаах баны хадыкыан аҕалааттыы наада буолуо онно да диэн диибин курдук чэпчэки буолар наканар. Біз эрдэттэн хоруйан баар көһүө диэммин эрдэттэн былааннаабытым үчүгэй. Били олох баҕананы сиргэ тимирдэн оҥороллор оҕо беседканы мин буолла туох сыттык үрдүөр оҥорбутум. Сир баҕадаатыбыт көркөҕө этэр. Этэр. Дьэ, аны бурдук аргыаҕа таххан барабыт. Биһи бэйэбит массыынабыт тиэргэн таһыгар турарынан онно айанныыбыт. Дьэ, оччо 16 суотай эбит. Аҕыс суотай диэн оччолорго аҕыс суотай. Биһиттэн дьиэ кэргэн элбэх буолла. Икки учаастага. Бу буоллаана Соня таҥаһын тэбиир, туохтан оҥотторбут. Ээ, бу дьиэ. Ол ол иннинэ буоллаан бу туора уһуоҕа, оту бу оҕолорум хардыалланар туохтан Иннэ быа баайаммара. Кыралар буолар. Дьэ. Бу бу жинаалар, бу баларыҥ күһүн кып-кыһыл буолаллар. Күһүн диэ. Күһүн Ол иннибитигэр сүрдээх үчүгэй мастар бааллар. Ити бу олордуу мастар баата. Бу бэйэбит оонньообут аҕалан олордубут мастарбыт. Эй, наһаа үчүгэй. Дьэ биһи кыратык тура түһүөхпүт. Аргыга, операторга соһуччу үлэлии сылдьар киһини көрдөһөммүт бэртээхэй устуу буолла. Дьэ бу да аргыйа хаамаммыт Павел Николаевич саххан ойуку. Уонна Спартак. Спартак тугу эрэ кэпсээ эрэ кыратык. Аты мин бу манна көрбүккүтүгэр дьоллоно сылдьабын. Спартакка, Спартак Николаевичка мин бэйэм махталлаахпын. Бу бэҕэһээ убайын Ойукуна 85 сааһынан биэрии уһуллубут, ону барытын кини уһулла, оператордаата. Бу үчүгэйин. Дьэ бу аллеянан биһиги оператор хаалар биһи аргыйаҕай ол онон таххан массыынабыт тигэх хаамыаҕын. Дьэ махтал. Биллэн бу мастары суохан сөп баар. Маннык. Бу. Бу буоллааны үс территория. Үс территория. Миэнэ. Атын эмиэ. Сайсарылаахха гын диэн курдук. Бу була Хайсыры. Хакабыт норуотугар биллэр ырыаһыт. Ойуку иһиэнэ. Акуча. Акуча. Кыйы-кыйында. Хайсыры кыс да буолду. Кыыһын доҕорум Ойуку иһиэнин бэрэ хос сиэнин эрэ. Хос сиэнин. Хос сиэнин. Бу анньа сылдьыбытым диэн кэпсии диэн. Мааҕын аҕаҕыт сүүрбэ литрэлээх ууну таһаарда. Силизированнай онно үчүгэй баҕайытык этэр маны хата биирдэ эмэ кыратык ахтан санаан ааһаар диэтим. Мин буоллаҕа 15 инник ыараҕаны бэһис этээччи түһэрбитин сөҕүү оҕону өхтүм. Чэ, бу да хаамаммыт барабыт. Сценарий быһыытынан таххан барабыт. Пока Пока диэн Пока